Etrazone e brezoneg emize brel. Setu ar pez a vo kinniget deoc'h gant ki pael brezoeb. Ur c'har daougar, tri c'har. Ur familh kier laouen zo e tizolain al liouaj. Nag a blijadur o deus wario bar. Chetu det kar. Uleor avet a rivi an an gant chedennoù simple a walus. Dreist avet gober an aodeger gant an niverou, al lio hag ar c'hemaderio. Uleor skrivet atreset gant Emily Gravet, troet gant Riwal Georgelin hag an bannet geptez. Pererin ar mene a zo ur roman beskrivet gant Gunnar Gunnarsson, unan de skrivaniurion veur bro Island, hag a skrive e danek yez bro Danmark le amaoa o chom. Unan deus el leorioù brudeta eo, a wenet gant e vue personel. Istouer ur mesaer, Benedict Dehan, a za beble a rok ar gouian, da zastum an tropelajou dinvet menechou, assemblez gant e gi hag e vaout. Ur perindet brao baz an natur goue. Belaket e brezhoneg gant Pierret Kermoal, gant gerioù un tamm diez da gompren a wechou, hag em bannet gant Aber. E a blaso dija ou a partiet Yann Fanch Kemener. O blejadur e bremañ ad kar e vouez gant tonioù na oank ebe kle roas. Douget gant son erien diez tri. Pelzo dija ou a be enrolet a bladenman. A rok diloskal an treo bar san diretan benakat. Chilaweta ar bambocher petamant a vech kentam a gwed a leiz a gise viet kaset de bourmen sammes gant ar mestre etre kreiz breiz a brodjonet. Davarn, a gia da robaiko, a davarn, a gia da... Jantam we gweud a les, te verja wain gebet, te verja wain gebet. Jantam we gweud a les, te vadre vikker shaman ala me, velle vaujadan, me velle vaujadan, nader vikker shaman ala... Marson o peus euliet pire koulz a diwe an fouetterien ur broio balt. Une aventure va de oe, pli jus a brao. Mar d'or oui, renet jet speret un aventure e reler tchemer per roulz a neue e vo filmet ti pa de nan. A filmet vo ba ur vro brao merbet or pense, bro Alexandre. De la rede e Makedonia. Avec laka de an, ima red d'or bout etre triwer a pimple a triuljen, a kas o CV d'ur chom l'er pochtelse, i rok kreiz miz imbril. Kalon vet d'or. Bue a zo un abadenn e brezhonek grit gant RCF. E miz Meurs ebe Manon Denioù da c'houlennet a goul c'hant-kervila a Charles Andreo diwar ben ar pesroari ar basi an vraz. Kro e deoa bet gant strolad ar vro bagan a laskan ar pen ar bed e min ar c'hant uneg a pevar ugen. Displegare on en aterseden penaos eo deud ar aktrez da ben, penaos etre menet da labour kroui, adreistol penaos treuzkas istor ar basi an vraz a sevenadur kristen ar vro d'ar e yaouank, un abadenn da adkavout war lerc'hien RCF. Met ben ar fin eo mat gouzout an traouse hag d'an dud da gouzout petra e oa kredennoù feiz an dud sevenadur hag an doare arzel da sevela a c'halvarioù. Me a zo bet souezet ou yen ket gouzout a ren e oa bet savet kalvarioù brao e lampol gimilio a gwemilio a santegonek a gal, be eb gouzoudre penaos e oa a on e donoc'h e bas. Aru an eolen dro bar vro, poent jonjal, barz ar vakañsoù an. A just a walar dijore an enskrivadurioù, vid kas o pudjale da c'hampou vakansi e brezhoneg. Ouspen tre gont kam a vo kinniget dior ar bleman etre miz gwere a miz yost. Da adkavout war lerc'hien an nub a par evit gout ar priz, al ler, ar prantat hag an oat evel just. Hag ur c'hammaral an a vo ket kavet war lerc'hien an nub a par, an ani a ozet gant eskopti tchuenet e pat piemzekte e miz gwere. A c'ham marwarn e brezhoneg sant visan ferez. Dior da choaz neuze, pepini hag a vo e lot. Priz un navalo brao. Chete ur vrab a gont aden kontet Daniel Carré avet miz ur brehonnek.
A laket ebet en linen ar lerien tidwar alre ba ur rumat glouestret d'ur podcasto ur bibliodio. A bar evo kavet podcasto a bep seurt hag en o zwer kont adenno dibunet je tud ampert. Hag avet bep kont aden e ad kaver un testenno e stum PDF de len pe de bel gargain avet un nebeud en eo. An euzan, tchemeret paz mizecht a tche de chilav d'arte. Ia, un avalen. Urween hag dole peple an avalav kairon ave hebet biskwar diolet. Frer bras, liwet kair, a lufrus de welet.